Жакуска город Кулаковска улысы тагар бир эргеже оборун иһигер гыракый харай тура. Бу харай анныгар ан дойду наукатын историятыгар кирбит Шергин шахтыкта бар. Вот осусуяга улуу үстү хораттан келбит Федор Шергин диэн атыгыт. Бейтин жетин тахыгар сиранаттан улары холожас хаспыт. Хастар хаан истаган айы тон бор эре тахсан испит. Онук тоғысыла быха хаан 316 метр деринге диери түспүт. Ити камна Жакускайга беллилер ученый Альфред Эрмен кэлбитигер кинеха манны коллоджаһы хаспыт киһилээх диэн көрдөр бүттерин берге Сергенов коллоджаска киирен температураны кэмэйдээн барбыт. Санкт-Петербург наукалар академияларыгар саха сиригер ирбэт тоң барын туһунан Мидендор оҥорбут докладын ученайдар соҕо истибиттэр. Шергин атыһыка император Бастыки Николай медаль ванна бриллианна бихилэх туттарбыт. Жээтинтэн ирбэт тоҥу үөрэти саҕаламмыт. Билигин биһиэхэ ирбэт тоҥу үөрэттэр институт үлэлиир.